palun. Ja ma kõigepealt vabandan, et te pidite ootama mu järele. Ma tormasin küll nii ruttu, kui jõudsin, aga siiski pisut hilinesin. Aitäh ootamise eest. Ja küsimus puudutab mul nüüd praegu maailmas toimuvaid murrangulisi sündmusi. Ja selles olukorras minu arvates on Eesti välispoliitika toimetamas ebaadekvaatselt. Ja kuna valitsuse juht vastutab kogu valitsuse tegevuse eest, siis vastutab ta ka loomulikult meie julgeolekupoliitika ja välispoliitika eest. Mida ma silmas pean? Ma pean silmas seda, et me oleme arusaadavalt, ma rõhutan, arusaadavalt võtnud väga selge ja võiks öelda konfronteeruva hoiaku Venemaa suhtes, kes peab agressiivset sõda ja kes kujutab endast loomulikult ohtu mitte ainult Ukrainale, kus ta praegu sõdib, vaid ka paljudele teistele riikidele, Eesti kaasa arvatud. Samal ajal oleme me võtnud ka väga vastanduva hoiaku Ameerika Ühendriikide, eriti Ameerika Ühendriikide presidendi Donald Trumpi suhtes. Ja üsna teravaid hinnanguid tuleb nii Välisministeeriumist, välisministri enda suust, kui ka teiste küllaltki kõrgete Eesti esindajate suust, kes on meil seotud välispoliitikaga. Et minu küsimus ongi nüüd selles, et kas valitsus teadlikult vastandab ennast Ameerika Ühendriikidele ja Donald Trumpile ehk seades ennast sisuliselt vastamisi kahe meie julgeolekut kõige otsesemalt kas ohustava või tagava suurjõuga või on see kuidagi senise maailmakorra järgimise inertsist tingitud segadus ja kas teie kui valitsusjuht võite kinnitada siin, et Ameerika Ühendriikidega ja Donald Trumpiga me siiski soovime vastandumist vältida? Aitäh! Ja, no aitäh. No minu arvates neid kultuurisõdasid tassite tuppa pigem teie, sest et immigratsioon on nii julgeoleku kui kultuurisõja küsimus. Ta on nagu mitmetahuline. Ja me jääme täiesti eri arvamusele selles suhtes, kas meil on immigratsiooni liiga palju, sealhulgas slaavi rahvaste immigratsiooni, keda me ei saa kuidagi usaldada oma ajaloolist kogemust arvesse võttes, või neid ei ole piisavalt palju teie seisukohast siin. Nii et me jääme selles suhtes eri arvamusele. Teie rõhute mingile statistikale, meie ütleme, statistika ei vasta tõele. Meie rõhume sellele, mida me näeme tänaval ja kogeme kaupluses. Vene keel on Tallinna vallutanud ja see on meile julgeolekuoht. Ja nüüd tagasi tulles ikkagi suhete juurde Ameerika Ühendriikidega, me oleme võtnud ikkagi ju väga selge hoiaku, et me vastandume Ameerika Ühendriikidele praktiliselt kõikides olulistes küsimustes. Olgu teemaks Venezuela, jah, me ei nuta Maduro pärast, ei nuta, keegi ei nuta, mina ka ei nuta. Aga samal ajal me oleme ikkagi väga kriitilised, et nii ei tohi teha. Me ei nuta Kuuba pärast, aga samal ajal Kuubale anname raha. Me ei nuta Taani pärast, me oleme Taaniga solidaarsed, aga samal ajal kritiseerime Ameerika Ühendriikide minu arvates kogu läänemaailma kaitsvaid strateegilisi algatusi ja seame sellega ohtu tegelikult omaenda julgeoleku, sest et meil ei maksa absoluutselt mingisugust kõhklustki omada, et venelased ei soovi meie suhtes täpselt samasuguseid poliitikaid ajada, nagu ajavad ameeriklased võib-olla Gröönimaa suhtes, ainult et venelased ei saa midagi teha seni, kuni Donald Trumpi suur kämmal on meie kohal. Ja Donald Trump on väga tujukas inimene, nagu te olete kogenud, ja on inimene, kes on väga solvuv inimene. Ja kui ta ikkagi leiab, et aga see Eesti on ju risti ja põiki jalus, kogu aeg töötab vastu kõikidele meie julgeoleku eesmärkidele, siis ta võtabki selle kämbla meie kohalt ära. Nii et minu küsimus on ikkagi jätkuv. Meil ei ole Ameerikaga nii palju ühiseid väärtusi, nagu te püüate siin muljet jätta. Ameeriklased kritiseerivad Euroopa immigratsiooni, Euroopa kultuuripoliitikat laiemalt, kritiseerivad meie soo- ja rohepoliitikat, leiavad, et Euroopa on sellega ennast auti mänginud. Ameeriklased ei suhtle teie eelkäija Kaja Kallasega. Et meil on siin väga konfrontatsiooniline olukord ja minu arvates teie valitsus kallab siin õli tulle või saan ma äkki valesti aru? Aitäh. Aitäh, härra eesistuja, lugupeetud Kristen Michal. No teie sõidate mersuga. Teie saate muidugi punktist A punkti B väga mugavalt, pole probleemi. Vaevalt, et teie
bussidega loksute mitme ümberistumisega, ma tahaks seda küll näha. Ja ma arvan, et ka enamik inimesi leiab, et autoga, oma autoga tasku kohaselt sõita punktist A punkti B on kõige mõistlikum, kõige efektiivsem ja kõige mugavam. Mulle muidugi torkas kõrva ennist, kui te vastasite siin Peeter Ernitsale, et teie küll olete kohtunud kenade daamidega, kes ütlevad, et miks see opositsioon küll nii inetult küsib. Vaat ma arvan, et need on nüüd need inimesed, kes on nõus sööma ka kartulikoori teie poolt juhitud vabariigis. Peaasi, et korralikult ketšupit on peale pandud ja Reformierakonna loorberid on garneeringuks sätitud. Vaat see on see seltskond, kes toetab niisugust poliitikat. Aga minu küsimus on nüüd seotud ikkagi selle sama loomade hukkamisega ja puudutab toidujulgeolekut. Ja puudutab seda, et kui niisugune omavoliline valdustesse tungimine, julm loomade tapmine, haiguste ettekäändel tihtipeale sisuliselt käsitleb inimesi riigi vaenlastena, ebameeldiva elemendina, kes tuleb paika panna, siis te võite kindel olla, et toidujulgeolek selles tähenduses, et seda üle Eesti ka hobitaludes ja väikestes taludes ja perioodiliselt, näiteks suveperioodil tehakse, see kaob. Ja see on väga valusa tagasilöögiga meie toidujulgeolekule ja meie julgeolekule kriisiolukorras. Et minu palve on teile vastata praegu viisakalt, et jah, ma saan sellest probleemist aru ja tegelen sellega ja räägin sel teemal ka selle noormees Terrasega. Aitäh! Te ju võite lahkelt siin faktideks nimetada neid asju, aga see on tegelikult lihtsalt manipuleeritud statistika. Sellel ei ole faktoloogiaga mingit pistmist. Igaüks, kes Eestis tänaval käib, näeb, et Eestisse on viimastel aastatel saabunud massiliselt immigrante eelkõige slaaviriikidest, aga ka mujalt maailmast, muuhulgas siis moslemiriikidest ja Aafrika riikidest. Ja see on massiline. Ja see, et teie statistika seda ei kajasta, on tegelikult häbiks statistika pidamisele, sest statistika ülesanne peaks olema näidata meile, kuidas asjad on, et me saaksime otsuseid teha. Aga tänasel päeval Reformierakonna valitsuse ajal statistika ülesanne on aidata Reformierakonna propagandat teha. Me ei võta neid numbreid loomulikult tõsiselt, sest nad ei olegi faktid. Kui te mulle tulete 89. aasta mingeid numbreid rääkima, sama hästi võiks rääkida tsaari ajast. Või veel parem räägime ordu ajast. Võrreldes sellega on meil majanduskasv olnud oi kui suur. Et see tegelikult naeruvääristab kogu seda debatti, kui te hakkate meile rääkima mingist nõukogudeaegsest statistikast. See naeruvääristab. See enda saadetud, sitke saadetud andmed näitavad, et meil on alates Ukraina sõja algusest Eestisse tulnud umbes 65 000 inimest saanud elamisloa. Umbes 65 000 inimest, eks ole. Ja selle hulgas ei ole ajutine tööjõud muide. Ajutine tööjõud on veel lisaks. Aga ma ei saanud tegelikult vastust, et kui me vaatame Trumpi immigratsioonipoliitikat, aasta otsa on olnud efektiivne immigratsioonipoliitika, piir on olnud kinni, immigrante saadetakse välja illegaalseid. Palgad on tõusnud rekordkiirusega, tootlikkus on tõusnud rekordkiirusega, investeeringud on tõusnud rekordkiirusega, tööpuudus on rekordmadalal ja majanduskasv on viimase 10 aasta parim. Nii, ja teie teete täpselt vastupidist, te ujutate üle Eesti odavtööjõuga, võõrkeelse odavtööjõuga ja usute, et äkki hakkab selle tõttu Eestis majandus kasvama. Ei hakka. Eestis lähevad palgad alla selle tagajärjel, tootlikkus alla selle tagajärjel, tööpuudus üles selle tagajärjel, sotsiaalkulud üles selle tagajärjel. Et miks te arvate, et see poliitika, mis te ajate, suudab Eestis esile kutsuda majanduskasvu? Palun. Ja, no ma pean ka faktikontrolli tegema siin. Ennem eelmise küsimuse ajal sa mulle rääkisid nõukogudeaegsest statistikast, et Nõukogude Liidu statistika näitas, et elu on hea ja läheb järjest paremaks. Venezuelas ka näitab, et elu on hea ja läheb järjest paremaks, kõik on rikkamaks saanud. Et statistika manipulatsioon, kas või see sama küsimus, et meil eelmisel aastal rändesaldo oli negatiivne, aga kui palju nendest oli eestlasi, kes ära läks? Ja kui palju nendest oli viimase mõne aasta jooksul siia ajutiselt tulnud ukrainlasi, kes tagasi läks või edasi läände läks? Et see statistika on manipulatsioon. Ennem ütlesid ka, et tollid ei tee kedagi jõukamaks. Teevad küll. Ameerika Ühendriike teevad jõukamaks ja sellepärast nad teevadki neid. Ja meile ei pruugi see meeldida, sest et see meid ei tee jõukamaks, aga kehtestajat riiki teeb. Nüüd väärtusruumist rääkides, see ongi meie mure siin praegu, et meil see väärtusruum
on ümber kujunemas ja need on konkreetsed valikud, konkreetsed otsused, mida Eesti peab selles keerulises olukorras langetama ja meie mure on see, et meil on täna valitsus, kes on ebaadekvaatne ja ebapädev ja elab endale räägitud valede võrgustikus, nagu me selle statistikaga just praegu tuvastame. NATO peasekretär ja sellest tulenevalt, eks ole, on tulnud siis algatus, see algatus on kerinud juba mõnda aega, et Euroopa Liit teeb nii-öelda oma NATO ilma Ameerikata ja kui ta seda ei saa, siis ta teeb NATO kõrvale oma kaitsejõud, oma kaitsealgatuse. Selle peale, ja me kõik saame aru, miks nad seda teevad, eks ole. See on selle jaoks, et võtta liikmesriikidelt ära viimane suur siis suveräänsuse kang, võtta riigikaitserahad Brüsseli kontrolli all ja võtta julgeolekualased otsused Brüsseli kontrolli alla ja vajadusel siis ka omada relvajõudusid, mis nii nagu omal ajal Varssavi paki organisatsioonis läheb sõnakuulmatuid liikmesriike karistama. See on see põhjus, miks seda tehakse, aga NATO peasekretär Mark Rutte ütles esmaspäeval, et kui keegi siin mõtleb, et Euroopa Liit või Euroopa tervikuna suudab ise ennast kaitsta ilma USA-da, siis unistagu edasi, ta ei suuda seda. Ja lisas veel, et ma arvan, et Venemaa presidendile Vladimir Putinile see väga meeldiks. Nii et mõelge uuesti, ütles Rutte. Ja ma küsingi, mida siis valitsus ütleb, mis meie seisukoht on? Kas me tahame lüüa kaasa sellesse Euroopa armee tegemisse, mis on meie suveräänsuse kahjustamine ja meie julgeoleku kahjustamine või me ei taha? Me paneme panuse ikkagi sellele, et ameeriklastega koos. Aitäh. Valitsus on saatnud Riigikogusse 2 Eesti vaenulikku eelnõu. Täna on nad päevakorras, need on 2 eelnõu, mis on seotud immigratsiooniga ja need mõlemad lõdvendavad Eestisse niigi lõtva immigratsioonipoliitikat ja suurendavad Eestisse odavtööjõu sissevedu. Üks neist eelnõust lausa ütleb selge sõnaga, et palk ei pea olema Eesti keskmine palk, vaid võib olla 80% Eesti keskmisest. Mida teeb massiline immigratsioon riigiga? Mida teeb massiline odavtööjõu sissetoomine? See kõigepealt kõige oluline kohaliku elanikkonna jaoks vähendab palka. Palgatase väheneb, sest et tööandjad võtavad kõrvalt odavama ja see seaduslausa annab neile selle võimaluse odavama tööjõu. See vähendab majanduse mõttes tootlikkust, sest et tööandjatel puudub vajadus pingutada, et olla siis oma tootlikkuses efektiivsem. See vähendab riigi rahvusvahelist konkurentsivõimet. Aga ta tõstab kõiki muid asju. Ta tõstab üüri ja kinnisvara hinda, ta tõstab kuritegevust, päris suures ulatuses tõstab kuritegevust, ta tõstab sotsiaalkulusid. Üks nendest eelnõudest, mis siia on toodud, muide loob võimaluse, see on muidugi eurodirektiiviga siin seotud, loob võimaluse odavtööjõul, mida siia tuuakse selle jutuga, et meil ei ole kohapeal inimesi, kes seda tööd teeksid, annab neile võimaluse olla Eestis vahepeal töötu ja annab võimaluse neil saada teatud Eesti sotsiaalhüvesid, et siis riigi poolt toetuseid. Ehk ta tõstab sotsiaalkulutusi, aga on veel üks väga oluline siis selline aspekt kogu sellel teie immigratsioonipoliitikal, ta venestab Eestit. Ta massiliselt venestab Eestit, sest põhiosa nendest odavtööjõu inimestest, keda te siia plaanite tulla, on endise Nõukogude Liidu territooriumilt venekeelsed. Ja Eestis on niigi liiga palju viimastel aastatel tulnud venekeelset rahvastikku sisse. Et minul on küsimus nüüd selles, et mis see teie loogika on, et kui palju on veel võimalik Eesti inimeste palka alla suruda, et Eestist saaks venekeelne riik? Aitäh. Ja ega minu küsimus ei olnud ju haigustes ja taudide levikust. Ma ei küsinud sellest, ma küsisin reageerimisest ja rääkisin julmusest ja jõhkrusest, eks ole, selle käigus. Üldiselt see infotund ongi kujunenud kahetsusväärselt sarnaseks selle 99 kunagise lavastusega, et kuidas seletada pilte surnud jänesele, kus küsimus ei olnud ju jäneses, vaid mõttetuses rääkida, seletada ja küsida olukorras, kus kuulaja või süsteem on juba surnud. Kuna minister Terras ilmselt veedab rohkem aega Rätsepa juures endale ülikondi tellides, siis rohkem kui oma haldusalas pildi selgeks tegemiseks, siis räägime ka sellest teisest teemast, ehk siis kehtestada tasuline sõit maakonnaliinidel lastele ja pensionäridele ning selle otsuse avaliku põhjendamise, et räägime selle teema uuesti üle. Et Terras siin esmaspäeval rääkis meile väga pikalt laialt, miks seda on vaja ja teie siin praegu ütlete, et seda ütlesite just, et seda ei tulegi, et me peame vist jälle siin huultelt lugemist õppima,
eks me siis pärast näeme, eks ole, et mis tuleb ja mis ei tule. Aga Terras on korduvalt väitnud ja teie ise ka, et piletihinna kehtestamine on vajalik selleks, et valideerimise kaudu koguda statistikat liinivõrgu korrastamiseks. Ja ise te ütlesite ka kuskil, et tuleb siis 1 euro, aga see peab tulema. Aga paraku ei vasta see väide tegelikkusele. Tasuta sõitjate valideerimine on toimunud kogu senise tasuta ühistranspordi perioodi vältel ja lisaks fikseerivad ka bussijuhid kõikidel liinidel sõitjate arvu ja seega on vajalik statistika riigil juba olemas olnud, kui vähegi tahetakse seda kasutada. Sellest tulenevalt ma ikkagi vältimatult pean küsima, et miks te väidate, et statistika kogumiseks oleks vaja kehtestada piletihind, kui valideerimine ja reisijate arvestus on juba toimunud? Kas tegemist on siis teadmatusest tuleva eksitusega või teadliku avalikkuse eksitamisega? Kui andmed on olemas, siis mis on tegelik põhjus laste ja pensionäride sõidu tasuliseks muutmiseks? Kas lihtsalt see, et Reformierakond tahab, nagu ikka silmakirjalikult rääkides, siis kvaliteedi tõstmisest, nagu see annaks midagi nendele pensionäridele seal maapiirkonnas, kus neil nagunii raha ei ole ja autot ka ei ole? Kas valitsusel puudusid enne piletihinna kehtestamise soovi andmed maakonnaliinide tegeliku kasutuse kohta? Kui vastus on ei, siis ma palun selgitus, miks avalikkusele on esitatud vastupidine põhjendus, ja kui vastus on jah, siis ma palun selgitust, kuidas on võimalik, et ministeerium ei kasutanud olemasolevaid andmeid. Ja tõesti, arvestades seda, et maapiirkondade elanikke on juba tugevalt tabanud automaks ning alternatiivid ühistranspordil on paljudes piirkondades praktiliselt olematud, siis kuidas kavatsetakse edaspidi kujundada regionaalpoliitikat, mis ei karistaks maapiirkondade elanike elamise eest väljaspool suuri linnu? Ja aitäh. Ja tõesti, küsimus on ootuspäraselt olukorrast riigis ja meil nimelt oli tõepoolest siin esmaspäeval siis põllumajandus- ja regionaalminister Terrase umbusaldamine. Ma küsisin temalt samal teemal, aga ma kahetsusväärselt sain vastuseks sellist arusaamatut mõminat. Aga ta ongi nagu surnud kajakas teie kaelas, nagu Martin Helme väga kenasti irooniliselt ütles ja nagu kogu Eesti 200, kes parasiteerib siin Johanna-Maria Lehtme häältel. Seetõttu ma pöördungi teie poole viimasel ajal seoses tõsiste ja häirivate juhtumitega, kus Põllumajandus- ja Toiduameti ametnikud on loomade hukkamisel kasutanud äärmiselt julmi ja piinavaid meetodeid. Ja tegemist ei ole mitte üksikute eksimustega, vaid korduvate juhtumitega, mis viitavad süsteemsele probleemile nii järelevalves, otsustusprotsessis kui ka vastutuse kandmises. Näiteks Nuudi Hobitalus topiti elusad linnud, paabulinnud, tõuganad, kuked, piigback kottidesse, veeti neid 50 meetrit üle hoovi, kallati konteineritesse, kus nad siis gaasitati aeglaselt surnuks. Emud tapeti poltpüstoliga, laskudega aiu, teades, et esimene lask ei tappa lindu kohe, lasti 2 korda ja lisaks ähvardati tappa ka perekassid. Ja teises juhtumis hakati tapma aiast välja pääsenud mägiveiseid üksnes põhjusel, et neil puudus kõrvamärk. Ühte looma üritati tappa ligikaudu tund aega sellesama poltpüstoliga. Jõhkralt tapetud looma vasikas jäeti samasse kohta selle verise peaga ema ümber hulkuma ja hoolimata esialgsest kohtukaitsest nõuab PTA jätkuvalt õigust kõik ülejäänud loomad hukata. Ja täiesti mõttetult. Ja avalikkusele on jäädki mulje, et põllumajandus- ja regionaalminister on asunud pigem PTA ametnike tegevust õigustama, mitte uurima, kas nende tegevus vastas seadusele, loomakaitse põhimõtetele, elementaarsele inimlikkusele. Ja seetõttu ma küsin teilt kui valitsusjuhilt, et kas teie peate selliseid loomade hukkamise viise vastuvõetavaks Euroopa Liidu ja Eesti loomakaitse põhimõtete kontekstis? Milline on teie hinnang PTA ametnike vastutusele kirjeldatud juhtumites? Kas ja millal algatatakse sõltumatu uurimine PTA tegevuse kasutatud meetodite ning juhtimisotsuste kohta ja kuidas kavatseb valitsus edaspidi tagada, et riigiasutused ei kasutaks loomade suhtes ebaproportsionaalset vägivalda ega eiraks kohtulikke õiguskaitsevahendeid? Ja need juhtumid puudutavad mitte ainult loomade heaolu, vaid ka usaldust riigi ja tema institutsioonide vastu. Ja seetõttu ma palungi teie selget seisukohta ja vastust, milliseid samme valitsus kavatseb astuda, et selline tegevus ei korduks. Aitäh. Palun. Hea peaminister, jah, aitäh, et teie räägitud numbrite järgi on kõik justkui hirmus ilus, aga peaminister Kaja Kallas juba rääkis meile aastaid tagasi, et majandus hakkab kohe kasvama, et kohe-kohe läheb kõik paremaks ja juba ongi hästi. Reaalsus on ju tegelikult see, et meil on elekter kallis, majandus kiratseb, väikeettevõtlus kiratseb ja tänavatel on järjest rohkem vene keelt. Ehk siis kõik see, mida te siin nagu faktide pähe väidate, päris elus ju ei vasta reaalsusele. Minge kõndige mõnes suures kaubanduskeskuses Tallinnas. Aga mis puudutab nüüd töökäsi, siis minu kodukandist Kose vallast päris elu näide nüüd teile, et ühes ettevõttes ka vahetati eestlased töötajad lihtsalt ukrainlaste vastu välja ja
meie kodukandi naisterahvaid jäid töötuks, et ei olnud seal oskustes probleeme ega mitte midagi, vaid neile sai maksta lihtsalt vähem sisserändajatele. Nii et selles mõttes tegelikult ikkagi toimub töötajate väljavahetamine ja kui vaadata suurt pilti, siis tegelikult Eestis kuritegevus kasvab, poevargused suurenevad, tänavatel on järjest rohkem vene keelt, et päriselu pilt pole üldse nii ilus, nagu teie siin väidate ja räägite statistikast, et statistika on tihti ilus vale. Ja ma küsiks, et kas ja millal te tegelikult võtate midagi ette nende reaalsete trendide pööramiseks, et tegelikult olukord on teistsugune kui see statistika, mida teie siin uhkelt esitate, kirjeldab, et tegelik elu on ju teistsugune, et millal te hakkate eelistama Eesti inimesi uuesti, et Eesti inimesed saaksid tööd Eestis, et see on eestlaste riik, eestlaste jaoks loodud riik, mitte mingisugune slaavi provints, nii et millal hakkab Reformierakond Eesti inimeste heaks tööle? Aitäh!